Tole Muse pawaluarion di Josi Musa masih aron to akanak nai ko dia kesitua ni Israel. Dungi ni nama tu siaron buat madi hosada anak ni lobu bai pelian pagdosan to sada biru-biru tugal bai pelian situ tungon unang manglidang duasa jalabuan mai tu adopan ni Adonai. Dungi dohonon mumatu hala Israel songonon buat tamu masada habik tugal bai pelian pagdosan to sada naik lobu to sada naik biru-biru marumu satau be jalaunang maglidang duasa bai pelian situ tungon. Tole Muse sada jonggi to sada biru-biru tunggal bai pelian hamauliateon pelihonoton di adopan ni Adonai. Tole Muse sada pelian sipanganon na maksau miak ai sada gion ma idaun muna Adonai. Dongi di pabuan nasida ma na didokon ni siak busa tujolo pitu ni udung-udung pagluhutani go hurut jumonok sadok luhutani los jongjong di adopan ni Adonai. Dongi Roma hatani si Musa on mahata na tinonau ni Adonai si bahenon muna asa idaun muna hamuliau ni Adonai. Dungi didok si Musa mamadok si Aaron. Roma ho jumonok tulanggatan jala pelion ma pelian mi pagdosaan do pelian mi situtungon mabain pagdenggananmu di hosat diri do di bangsui. Dungi pasahat ma pelian ni bangsui mangugas dohot nasida songon na tinonahon ni Adonai. Dungi jumonok masih Aaron tulanggatani jala disiat anak ni lobui bai pelian pagdosaan di ibana sadiri. Dungi dibuan ma aka anak ni siaron ma mudari tu ibana disornopon ibana ma jari-jarina tu bagasan mudari di daison tu aka taduk ni langgatani yang gomunag na tinggali di siado tu patang ni langgatani. Ale yang gopultahan na do piana go di gege na ape tu hati-hati siap pelian pagdosa uni ditutung mai di atas langgatan songon na tinonau ni Adonai tu si Musa. Yang go sibuk na dot hulik kuling na sudah ditutung di balian di paksarwani. Dungi di set ibana ma pelian situ tungoni anggo mudag nai dibuat aka anak di si Aaron ma tu ibana los dipistikon ma itu langgatani homaliang. Dibuat nasida ma doho pelian situ tungoni mak ponggol-ponggol go diuluna tu ibana asa tutungon na di atas langgatan. Jadi dung diburi ibana kawana dohot patna laos ditutung mai digijang di pele situ tungoni di atas langgatan. Dungi dibuat ma dohot pelian di situan na togopi dibuat ma dohot habik tu gali bai pelian pagdosaan mangukas pangsui disiat mai bai pelian pagdosaan songon pagcoloi. Dungi di pelion ma Muse pelian situ tungon obak tu aturan pamelion nahian. Dungi di pelion ma do pelian si panganuni dibuat masih anis sagolom los ditutung mai di atas langgatan polisian pelian situ tungon sian manogot nai. Dungi disiap ma jonggi idop biku tunggali bai pelian hamauliation mangugas bangsui dibuat aka anak ni si Aaron mamudagi tu bibana laos dipis-pisan mai tu langgatani humalihang. Ale anggo pultahan sia jonggi do sia biru-biru tunggali go di ihugna do pultahan pana putih ni rawanna go di piana do hige-hige na ape tu hati-hati lu pultahani di apeon nasida tu atas adora di peliani los ditungibana ma sadok pultahani di atas langgatan. Ali anggo adorai do hai jolo siamun di tia-tia si Aaron mai bai pelian tia-tiaan di adopan ni Adonai songon na tinonau na tu si Musa. Di pahek bang si Aaron matangan na tu atas ni bangsui asa masuk-masuk nasida jadi dung tolhas di pelian pagdosan pelian situ tungon do pelian hamauliationi tuat maibana dongi masuk masing Musa do si Aaron tu bagasan undung-undung pagluhutani. Ruak Muse siani di pasu-pasu nasida ma bangsui jadi sadok bangsui ma magdida hamuliau ni Adonai. Ai ruak masada api sian adopan ni Adonai jala sudah dipangan pelian situ tungon
do pultahan na di atas langga tani. Jadi dung di ida satu bangsui pangallahona magalop olok mana sida laos manukap tutano.